I teie taime, tē fārerei nei tātou i tō tātou mono tāvana nō Punaʻauia, ia Aldo Tirau, ʻoia e haere mai paraparau i te parau i teie mātete e tupu i teie mahana māʻa haere mai nei. E nāna ia e tātara mai te faʻanahoraʻa ʻāpī i ʻō. ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa i Punaʻauia nei. E nā mātou i tiʻaʻau na i te parau o te hotu faʻaʻapu i roto i teie nei ʻoire, tae noa atu i te mātete. E tupu i te mau mahana māʻa mātāmua atoʻa nō te mau ʻāvaʻe. Mai te hora 6 e tae noa atu i te hora 1 i te avatea. E i roto i te faʻanahoraʻa, faʻanaho e mātou i te piha faʻaʻapu, ʻa piti matahiti teie nei tō mātou faʻanahoraʻa mai i teie mātete. E ʻua ʻitehia e mea anaanatae roa te mau feiā e haere mai nei. Mea ʻē hoʻi te mau feiā e mero rātou nō tō te piha faʻaʻapu. Tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa, nā te piha faʻaʻapu hoʻi te reira e faʻanaho. Tē vai ra rā te mau mero, te mau feiā faʻaea nei i Punaʻauia nei. Mai te peu noa atu ē, tē vai ra tā rātou mau ʻohoʻoraʻa hinaʻaro e haere mai, e hoʻo i taua mahana ra, haere mai. Nō te mea, ʻua faʻanaho atoʻahia i raro aʻe i teie nei chapiteau tā tātou, te hōʻē vāhi nō rātou. E tā mātou ʻōpuaraʻa atoʻa, e ʻimi ra mātou i te rāveʻa e ʻeiaha te mau taʻata atoʻa e haere mai e hoʻo i te māʻa, mau māʻa hāmani hoʻi ra, mai te peu ē, ʻaita i raʻahia i roto i te faʻanahoraʻa, e 80 i te hānere, e māʻa tumu nō te fenua nei. Tē nehenehe mātou ē, i te mau feiā haere mai nei e hoʻo te mau māʻa hāmanihia, ʻa ʻimi mai te mau rāveʻa ʻia raʻahia e 80 i te hānere. Tā mātou aniraʻa. Te piti o te aniraʻa atoʻa, tē ani ra mātou te mau feiā haere mai nei, tae noa atu tō te feiā, mau mero o te piha faʻaʻapu. E ʻimi ra mātou te rāveʻa ʻeiaha te plastique ʻia rahi faʻahou mai. E ʻimi tātou te rāveʻa ʻia ʻore roa te faʻanahoraʻa o te plastique. Nō te mea, tē tātara atu ia ʻoutou te fifi e roaʻa mai. Nō te mahana māʻa 3 nō ʻAtopa, ʻua faʻatupuhia. Nō te aha, nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa o te tārimaraʻa a mātou e te piha faʻaʻapu, mahana nō ʻAtopa, ʻaita mātou e faʻatupu te mātete. Terā rā, ʻua faʻaʻorehia paʻi te hōʻē ruru, terā rururaʻa rahi a te piha faʻaʻapu e tupu nei te mau matahiti atoʻa. ʻUa anihia mai nei mātou ē, e aha te manaʻo, ʻua fāriʻi mātou e faʻatupu ia. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i te mau feiā faʻaʻapu, ʻo rātou tē fifi nei i teie mau mahana. Terā te faʻanahoraʻa. Tā mātou te aniraʻa, parau hopeʻa teie, ʻeiaha nā mea hoʻi mai tō ʻoutou pāruru hā. E tē vai ra hoʻi ia tā mātou pupu taureʻareʻa e faʻanahohia mai, mai te mātete maʻiri aʻe nei. E nā rātou e arataʻi mai, e aratau mai te mau feiā haere mai nei, mai te pae tō tātou e pāruru hā, ʻia parau atu e tāmau. Terā ia, tē ani ra vau i tō Punaʻauia, mau feiā hoʻi ra hinaʻaro nei haere mai e hoʻo, tā rātou mau māʻa hāmani ānei, tā rātou mau māʻa tupu ānei. Haere mai, niniu atu ia Hiriata, i te meri nei, 40, 26, 56, 62. Terā ia, tē ani atoʻa ra vau te feiā e faʻaea nei i Punaʻauia, haere mai, hoʻohoʻo te māʻa tā tātou mau feiā e haere mai nei i te mahana māʻa. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai.